mbuo lorz dorngx zueiz nzoih daaih mbuo jiez gorn aqv oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx yietc zungv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh. Mbuo maaih mienh mv gaengh daaih yietc nzunc wuov maaih nyei fai ih ndorm? Hnangv nor ndau wuov se laengz zingh ndau wuov sux henv, ndau wuov daaih taux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun maengc mbuo ziangh bun qiex mbuo tauv ih ndorm aengx yietc zungv jiu-baang doic aengx daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo maaih baengh orn nyei ih hnoi ndau wuov fu-sux Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo baaux nzung guanh caux jienv jiu-baang doic juangc jienv maaih sing-qiex baaux nzung ndaang nyei mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Yie mbuo ih zanc koi leiz-baaix yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv nduov jiez sin oc, mbuo zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Buatc mienh saauv deix nyei hnoi aqv, mv baac mv gunv hnangv haaix oc, mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zanc-zanc oc, bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Ok, hnangv naaic mbuo a'hneiv nyei baaux, mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh oc. Tin-Hungh se hnangv nor ndongc jangx nor hingh haic. Maaih dongh jangx ziouc buonc yaac maaih dongh mbienc. Mbuo hungh jienv mingh, weic zuqc zuiz domh qaqv, mbuo yangh jienv Yesu nyei jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv haaix zanc mangc jienv oc. Ziouv haaix zanc yaac mangc jienv mbuo nyei maengc. Haaix zanc buangh zuqc seix hnyouv Ziouv lamh baac, dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh taux baengh orn. Mbuo se hnangv nor ndongc jangx nor hingh haic. Maaih kuv dongh jauv buonc yaac maaih dongh mbienc. Mbuo hungh jienv mingh, weic zuqc maaih dongh jauv, mbuo yangh jienv, mbuo haih fungx jienv mingh. Mbuo hungh jienv mingh, weic zuqc maaih dongh qaqv, mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv zeiz nyei fai? Aamen. Bun mbuo zueiz njiec nzunc nor, ziouc mbuo tov fongc horc guanh cuotv oc. Dorh mbuo benx hnyouv fongc horc. Mbuo daux gaux fongc horc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh hlo haic yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux yie mbuo hmuangv doic, ziux goux jiu-baang doic, mbuo yietc zuangx maaih njien-youh orn-lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun dauh dauh maaih gong zoux, haih lorz duqv zinh nyaanh daux goux hmuangv doic. Ih zanc yie mbuo oix fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei gong, weic Ziouv nyei guoqv buangv naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc qiemx zuqc zinh nyaanh. Zanc yie mbuo jangx zuqc Tin-Hungh nyei en ceix, yie mbuo fongc horc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov ceng lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, dapv buonv ceng yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jien nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh Ziouv, Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv gauh zungv ceng Ziouv. Yie sou wuonv yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh Ziouv hnoi nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yiem. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorh Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnangv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh mingh ziangh daaih weic njoux yie. Yie nzuonx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh ziouc maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, dingc ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc aengx ceix en bun yie, yie yaac nqemh maaih longx maaih en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu haih njoux mbuo nyei oc. Jiex mingh mbuo baaux wuic nyei nzung oc. Ih hnyangx mbuo aqc deix nyei oc, mv baac mbuo ih jangx zuqc wuov zanc fin fin-saeng, yie mangc YouTube ninh orn hnyouv mbuo. Ninh jaa-ndaangc mingh wuic, ninh yaac orn hnyouv mbuo mingh. Nqa'haav mbuo mingh gau wuic oc, wuov wuic guon ninh yaac orn hnyouv, ninh gorngv bun mbuo mv dungx namx hnyouv, bun mbuo gauh jorm hnyouv. Hnangv Ging-Sou mbuo, mbuo nyei maengc, sienx Yesu maengc naaic mv zeiz buangh zuqc aqc mbuo tuix bouc, mv baac hnangv haaix mbuo yaac zeiz hungx wuov ndaangc mi'aqv. Bun mbuo zungv jorm hnyouv nyei, jorm hnyouv daaih oc, dongh hnyouv nyei fu-sux, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en oc, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en, bun Yesu daic weic mbuo oc. Bun mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv, zuov jienv Ziouv Yesu oc. Maiv hiuv njang hnoi nyei sic oc, mbuo maiv hiuv. Mbuo haiz nzuonx daaih yietc norm leiz-baaix dorngx maaih mienh nzuonx seix oc, mbuo maiv hiuv, maaih deix lunx nyei mv baac nzuonx seix mbuo maiv hiuv. Bun mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv baaux Tin-Hungh dauh nzung oc. Jorm hnyouv daaih mangc dongh hnyouv fu-sux, maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei njoux en. Cingx daaih horpc zuqc dongh hnyouv nyei hnyouv, jiu-baang oix gapv zoux Ziouv nyei gong. Jorm hnyouv zanc-zanc, jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv Yesu, cingx maiv la'kuqv Yesu mingh, mbuo cingx maaih qaqv dongh hnyouv fu-sux, dongh haaix nyei gong Ziouv yiem kaux biauv. Zanc-zanc ging hnyouv, zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu. Maiv hiuv haaix zanc, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv mbuo daaih yaac dauh hngongx, mv baac cuotv daaih benx ziangh zuov jienv. Jorm hnyouv se maiv zeiz hungh hec oc. Jorm hnyouv se maaih zeiz hungh hec zoux, maiv ziex nyungc yaac daaih mbuo jangx, cingx yiem maanc sic zuqc bangc Yesu. Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangh mbuo gong. Mbuo zanc-zanc ging hnyouv, zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu. Maiv hiuv haaix zanc, maiv hiuv haaix Yesu daaih taux, Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv wuov weic biauv dauh hngongx, mv baac cuotv guaix benx ziangh zuov jienv. Jorm hnyouv, jorm hnyouv se maaih zeiz hungh hec zoux, maiv ziex nyungc yaac daaih mbuo jangx, cingx yiem maanc sic zuqc bangc Yesu. Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangh mbuo gong. Zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv wuov deix biauv dauh hngongx, mv baac cuotv guaix benx ziangh zuov jienv. Mv baac cuotv guaix benx ziangh zuov jienv. Mbuo zuov njiec duqv norm ziangh hoc. Tov zorqv yie yietc zungv Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei kuv gong-mienh. Tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei kuv bou. Tov zorqv yie yietc zungv zien hnamv nyei jiu-baang mienh muoz doic dauh dauh. Jiu-baang doic aac, mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ninh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv hnyangx 2024, jiex daaih duqv siec hlaax nyieqc nyei dorngx. Mbuo ndapv bieqc betv hlaax nyei hlaang dauh hnyangx 2024. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic yiem Meiv Guoqv jorm hnyouv mbiouh mbiouh nyei mbenc jienv daaih bieqc hmuangv doic wuic juangc jienv fu-sux Ziouv. Yie za'gengh a'hneiv haic. Maiv gunv nyei sin maiv duqv caux jienv meih mbuo bieqc hmuangv doic wuic juangc jienv fu-sux Ziouv, mv baac yie nyei hnyouv caux jienv meih mbuo bieqc wuic juangc jienv fu-sux Ziouv nyei. Ih hnyangx mbuo hmuangv doic wuic nyei hoc-dauh se gorngv taux jorm hnyouv daaih maah! Hnangv Ziouv nyei kuv bou Baulo fin-saeng gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor. Yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc, yie yaac sienx gorngv, jiex liuz naaiv norm wuic, meih mbuo nyei sienx fim njiec nzungh gauh ndo, yaac sienx duqv gauh wuonv, yaac gauh jorm hnyouv fu-sux Ziouv, yaac aengx gauh jorm hnyouv cuotv mingh zunh ninh nyei kuv fienx. Laengz zingh Yesu mienh dongh hnyouv gorn bun yie maaih kuv qangx gorngv i ziex joux orn hnyouv waac yiem naaiv wuic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun yietc zungv jiu-baang doic dauh dauh oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun wuov Zanc Fin fin-saeng daaih zunh doz mbuo muangx ih ndorm oc. Longx haic, mbuo buatc ninh mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, buatc ninh mbuo fuqv aengx liouc buangv nzengc mbuo nyei leiz-baaix dorngh mienh lunx mienh oc. Hnangv nor naaic mbuo nyei mienh lunx mienh ni haih hnangv nor nyei fai? Maiv haih oc, mv buatc nzengc mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc daux gaux. Daux gaux nor wuov Tin-Hungh haih ceix fuqv, ceix fuqv bun mbuo haih maaih hnangv nor. Fih hnangv nyei ih ndorm mbuo nyei hoc-dauh daaih longc mbuo hnamv jienv mingh hoqc jorm hnyouv daaih maah. Mv baac mingh gau wuov, mingh mv tong aengx da'nqaang nzuonx daaih. Mv baac yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh jorm hnyouv, yiem mbuo leiz-baaix dorngh jorm hnyouv daaih hnangv Zanc Fin fin-saeng gorngv nor. Nor wuov, Ging-Sou wuov haih, yaac haih zorc mbuo, yaac haih njaaux mbuo. Hnangv gorngv mbuo mingh taux wuov mbuo hoqc duqv daaih, nzuonx daaih mbuo aengx ceix jiu-baang fih hnangv nyei hnangv nor. Mv baac mbuo mv duqv mingh, mbuo yietc zungv juangc jienv yiem mbuo nyei jiu-baang ceix faaux, bun mbuo jorm hnyouv daaih, mv dungx namx hnyouv hnangv nor. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo mangc taux yiem naaiv Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc, aengx Ko^lo^si da'nyeic zaang da'cietv yiemc naaiv. Hnangv nor mbuo daux gaux ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv longx haic. Ziouv haaix zanc yaac bun baengh orn yie mbuo maaih qaqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ih ndorm yie mbuo yietc zungv yaac aengx fih hnangv nyei taux Ziouv nyei biauv daaih. Zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx yie haih douc duqv zien nyei, mv pienx Tin-Hungh. Bun yie wuov haih gorngv duqv mengh nyei, yaac bun yie ganh yaac bieqc hnyouv nyei, yaac tengx jienv jiu-baang doic yaac wuov haih bieqc hnyouv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo doqc oc. Wuov mbuo maaih Zanc Fin fin-saeng tengx jiez gorn yaac mbuo borqv jienv mingh hnangv nor. Mbuo hoc-dauh gorngv, jorm hnyouv daaih maah! Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Yiem wuov Lomaa da'nyeic zaang 11 yiemc naaiv, oix zuqc yiem ninh hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv nor, jorm hnyouv daaih maah! Naaiv joux waac naaiv se bun mbuo haih hnangv ndiangx njiec nzungh nor wuonv nyei. Gorngv mbuo mv jorm hnyouv naaic, mv haih wuonv. Maiv wuonv nziaaux daaih naaic buonc mbuo daaih wuov la'latc zanc nzaatc nyei, mv wuonv king aqv. Hnangv nor, hnangv jangx wuov baac nzung guanh baaux nor, mbuo hnangv domh jaangv nor nyei aqv. Hnangv domh jaangv nor henv ndaix yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh naaic wuov, nziaaux buonc naaic ninh mbuo mv gamh nziex. Nziaaux buonc naaic se tengx ninh mbuo buonc laangh hnangv nyei aqv. Hnangv nor, hnangv gorngv mbuo jiu-baang mienh naaiv gorngv mbuo sienx duqv henv, sienx duqv wuonv nor, daaih hnangv nor nyei. Maaih la'nyauv nyei sic oc, maaih la'nyauv nyei sic naaic nduov wuov aqc nyei, mv baac mbuo wuonv nyei. Nduov wuov mbuo haih souv duqv wuonv nyei, maiv king nyei aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic nduov wuov mbuo hiuv duqv taux nduov wuov njiec nzungh nyei jauv se hnangv nor, jorm hnyouv daaih se njiec nzungh, haih ceix faaux daaih, ceix mbuo ganh sienx fim, mbuo henv mbuo aengx ceix jiu-baang, ceix jiu-baang mbuo aengx mingh ceix ga'nyiec ganh norm jiu-baang. Hnangv nor, naaiv se nduov wuov njiec nzungh ndo nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo njiec nzungh ndo. Hnangv nor hnangv jangx mbuo gorngv taux domh jaangv diuh gouv, domh jaangv naaiv maaih diuh gouv aqv. Mienh naaiv sienx Tin-Hungh daaih naaic mv oix jorm hnyouv, kungx oix mingh caux jienv nduov wuov maiv sienx nyei mienh naaic nduov wuov juangc jauv yangh hnangv. Hnangv nor naaic hnangv gorngv, mbuo gorngv diuh gouv naaic maaih norm domh jaangv nor, maaih norm domh jaangv nor mingh gau za'naaic jatc zuqc wuov lingh laatc za'naaic zaux nauv mingh kuangx jienv wuov. Ndeic-ziouv naaic mingh taux wuov mingh za'naaic buatc ninh nduov wuov mba'mborqc mba'mborqc deix mingh ciepv wuov, ov, domh jaangv kuangx jienv ndau zaux nauv mi'aqv. Daaih nzuonx daaih yungz daaih nzunc hnoi nduov wuov ninh maiv haih ndaic aqv, caux jai juangc cuqv nyanc. Hnangv nor nyei mbuo sienx Yesu mienh maiv haih hlo, maiv haih henv, maiv haih njiec nzungh. Liuz nor mbuo jai naaic nyanc haaix nyungc mbuo yietc caux jienv nyanc. Aapv naaic zien-zien aapv nyei nyanc hopv caux jai naaic mv fih hnangv nyei. Nduov wuov aapv naaic mbuo hnamv daaih mbuo dorh cuqv mingh bun ninh nyanc, ninh haih nyanc nyei fai? Ninh maiv nyanc oc, cuqv aapv naaic hnangv nor. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov mbuo mv njiec nzungh ndo nor mbuo haih nduov wuov caux jai juangc cuqv nyanc. Za'gengh ninh caux jai juangc cuqv nyanc, maaih hnoi nor ninh nyei doic ndaix, ndaix jiex gu'nguaaic, ninh buatc ninh nyei doic nor ninh za'naaic iang ninh ndaatv daaih torngv jienv nyaiv haic. Ninh maiv qaqv, ninh mv horpc zuqc yiem nyei dorngx wuov, ninh mingh yiem wuov. Liuz za'naaic nduov wuov nyaiv, hiuv duqv nyaiv aqv. Hnangv nor ninh ziouc zorqv qaqv daaih nduov wuov ndaix aqv oc. Daauh nzunc ninh ndaix mbapc wuov ndau mingh, da'nyeic nzunc ninh aengx ndaix mingh diqv dien, da'faam nzunc ninh ndaix faaux lungh caux jienv ninh nyei doic ndaix mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo dauh dauh mienh naaic mbuo sienx Yesu daaih naaic nduov wuov, mbuo maaih hnangv nor nyei lorqc. Mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv haih guangc. Dongh mbuo jiex daaih mbuo nyei loz-maengc jauv mbuo mv haih guangc. Liuz mbuo haaix zanc yaac oix yangh mbuo nyei loz-maengc nyei jauv nor, mbuo daaih za'naaic nduov wuov aapv caux jai juangc cuqv nyanc aqv. Hnangv nor, hnangv nor se daaih nduov wuov mbuo Yesu mienh naaic, mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc hiuv Ging-Sou. Mbuo zuqc juangc jienv hoqc, juangc jienv ceix, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv longc sienx fim fih hnangv nyei. Liuz laanh bu-sux laanh hnangv nor, mbuo jorm hnyouv hnangv nor nyei, bu-sux mienh naaiv yaac bu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor se daaih gorngv jorm hnyouv daaih maiv dungx lueic, oix zuqc jienh bu-sux Ziouv. Gorngv mbuo jiu-baang gu'nyuoz naaiv laanh tengx laanh naaic mbuo bu-sux Tin-Hungh aqv naaic. Jiu-baang naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang hnangv nor nyei. Hnangv nor, naaiv se da'yietv, da'nyeic naaiv se gorngv taux njiec nzungh. Njiec nzungh naaic za'gengh nduov wuov, gorngv meih mv njiec nzungh nor, meih sienx Tin-Hungh daaih meih buangh zuqc deix baav la'nyauv nyei sic nor, meih za'naaic nduov wuov maiv noic aqv, maiv oix sienx aqv, maiv oix zoux longx aqv, aqc haic, nyauv haic, maaih sic yaac kouv haic, la'nyauv nyei sic kouv haic. Hnangv nor naaic oix yie ganh yiem hnangv sung nyei. Ni, hnangv nor mbuo mv njiec nzungh. Zoux haaix nyungc yaac nduov wuov oix zuqc wuonv, maaih wuonv nyei hnyouv, cingx daaih nduov wuov haih henv faaux. Hnangv nor cingx Baulo ninh cingx daaih njaaux taux oix zuqc jorm hnyouv jienh bu-sux Ziouv, yaac oix zuqc hnangv, oix zuqc yiem ninh hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov bieqc hnyouv taux wuov wuonv nyei jauv, jorm hnyouv nyei jauv se hnangv nor. Da'nyeic mbuo buatc gong-mienh zoqc zeiz aqv. Nduqc dauh mienh hnangv naaic, mangc gaax mbiauh yangh nzengc aqv. Yesu gorngv aqv, gong-mienh zoqc, gaengh-zuangx camv. Gaengh-zuangx camv. Hnangv nor naaic nduov wuov gong-mienh zoqc naaic nduov wuov zoux mv hingh. Zoux mv hingh naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yesu gorngv heuc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv. Tov gaeng-zuangx nyei Ziouv. Hnangv nor ih hnoi naaic mbuo nyei Ging-Sou waac mbuo oix gorngv taux jorm hnyouv daaih oix fu-sux Ziouv nor, mv maaih gong-mienh nor mbuo zuqc daux gaux. Mbuo zuqc daux gaux ei jienv Yesu gorngv nyei waac. Gorngv mbuo mv daux gaux nor, mv maaih haaix dauh oix jorm hnyouv, yaac mv maaih haaix dauh oix jienh. Hnangv nor naaic caux Ging-Sou caux gorngv heuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv daaih, oix zuqc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong naaic oix zuqc qiemx gong-mienh. Gong-mienh zoqc haic, maiv haih zoux mv hingh. Mbiauh lopc nzengc aqv, taux ziangh hoc siou aqv. Mbuo buatc nyei fai? Yie haaix zanc yie samx mangc Ging-Sou, yie buatc nduov wuov zinh ndaangc maaih dauh Janx-Taiv fin-saeng ninh gorngv taux mborqv jaax nyei jauv, lungh ndiev Yesu oix daaih nyei jauv naaic. Nduov wuov gorngv buatc mborqv ganh norm deic-bung, mv mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung nor, mborqv pou-tong nyei jaax hnangv, mv zien Yesu oix daaih norm jaax. Mv baac gorngv mborqv taux I^saa^laa^en Deic-Bung nor, gorngv za'gengh hnangv ih zanc naaiv benx maaih i guanh mienh hnangv orqc. Maaih yietc guanh yiem I^saa^laa^en wuov bung, maaih yietc guanh yiem nduov wuov Soviet wuov bung orqc. Hnangv nor naaic nduov wuov Soviet yaac maaih ninh mbuo nyei guanh orqc, maaih Janx-Kaeqv, maaih North Korea, maaih Iran orqc, maaih deix ndau Syria la'haaix, maaih camv norm deic-bung dorn benx, deic-bung benx win-wangv. Hnangv nor naaic nduov wuov ih zanc maaih ziangx i norm, i jauv mienh aqv, i pakv mienh aqv, i nyungc mienh aqv. Gorngv meih mingh mborqv I^saa^laa^en nor, yie ziouc bienh nyei ga'naaiv mingh tengx aqv. Hnangv nor naaic yietc zungv lungh ndiev mienh gapv zunv daaih mingh norm dorngx mborqv jaax. Yaac maaih ziangx mborqv jaax ciangv yiem wuov nyei. Ninh nyei dorngx naaic maaih ziangx yiem wuov nyei. Taux Yesu oix daaih naaic nduov wuov mienh camv naaic nziaamv, mborqv jaax meih daix yie daix meih naaic nziaamv naaic nduov wuov mbaeqc maaz hlang. Hnangv nor naaic nduov wuov za'gengh zien maaih norm dorngx, yie mbuo mingh m'zing za'gengh duqv buatc mi'aqv. Zinh ndaangc nyei nduov wuov, ninh mbuo nduov wuov dingc daaih, Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx maaih ziangx hnangv nor. Hnangv nor naaic se daaih nduov wuov Ging-Sou nyei waac naaiv mv maaih dingx laaih. Ging-Sou nyei waac naaiv mv maaih goiv yienc, zien nyei nyuoqc. Ninh gorngv liuz hnangv nor, za'gengh doix-diuc nzengc hnangv nor cuotv daaih. Hnangv nor se daaih nduov wuov mbuo buatc mbiauh yangh aqv, mv maaih gong-mienh mingh zoux gong. Nduqc dauh mienh yiem naaic ndeic hnangv. Hnangv nor naaic hnangv nor zoux. Yesu ninh gorngv heuc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv mbuo doqc mangc gaax. Ninh gorngv, da'yietv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc ni. Gaeng-zuangx camv gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx ni. Hnangv nor, oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv. Gaeng-zuangx naaic haaix nyungc? Yiem naaiv baamh gen mbuo, mv gaengh sienx nyei mienh yaac gaeng-zuangx, sienx nyei mienh yaac gaeng-zuangx. Sienx nyei mienh yaac qiemx zuqc mienh mingh ceix faaux, bun ninh mbuo henv faaux. Mv gaengh sienx nyei mienh yaac qiemx zuqc gong-mienh mingh nduov wuov zunh kuv fienx bun ninh mbuo daaih sienx goiv hnyouv, daaih sienx Tin-Hungh ni. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov Yesu ninh cingx daaih gorngv taux mv deix jauv naaiv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux orqc. Yaac za'gengh zien nyei. Mbuo mangc gaax nduov wuov mbuo jiu-baang naaiv maaih camv nyei, mv baac gengh nduov wuov cuotv guoqv mingh zoux gong naaic nduov wuov mbuo buatc hnyangx-hnyangx domh nauz nduqc dauh ganh mingh hnangv. Hnangv nor naaic nduov wuov zoqc nyei nduqc dauh hnangv nyei aqv. Mv baac mbuo laengz zingh ih hnyangx mbuo hiuv duqv maaih camv aqv. Mbuo hiuv duqv benx mbuo nyei daauh hnyangx camv jiex taux m'sieqv dorn guanh aengx caux nduov wuov hmuangv doic ninh mbuo i hmuangv i hmuangv nyei mingh nduov wuov nzuonx Laauh Guoqv, bun cing ninh mbuo mingh mangc liangx-ndeic. Mangc gaax liangx-ndeic hnangv haaix nor. Gorngv mbuo mingh buatc liuz liangx-ndeic nor, mbuo nzuonx daaih mbuo hnangv nor zoux. Nzuonx daaih mbuo zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv ceix aqv. Bun mbuo jiu-baang haih henv daaih, maaih qaqv daaih hnangv domh jaangv nor ndaix jiex koiv aqv. Bun mbuo nduov wuov juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, Yesu za'gengh oix daaih aqv. Bun mienh haih da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei mauv, Yesu nyei mauv ninh se hnangv nor heuc mbuo hnangv nor zoux oc. Gorngv mbuo haih Ging-Sou nyei waac haih taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv nor, mbuo oix zuqc daux gaux. Mbuo mv haih mingh, mv baac dauh haih mingh. Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaiv mv dauh dauh hnangv duqv daaih fih hnangv. Maaih deix duqv daaih fu-sux jiu-baang. Ging-Sou gorngv, maaih deix duqv daaih ndau wuov mbenc sic la'haaix, maaih deix duqv daaih ndau wuov zunh kuv fienx la'haaix, maaih deix duqv daaih laanh tengx laanh la'haaix, maaih deix duqv daaih ndau wuov laanh hnamv laanh la'haaix, maaih deix duqv daaih, duqv zingh nyeic daaih cuotv fim la'haaix. Naaiv mv fih hnangv aqv. Mv deix naaiv yietc dauh maaih yietc nyungc en duqv hnangv nor nyei aqv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov oix zuqc qiemx zuqc mv deix en naaiv tengx jienv dongh wuov mingh nyei mienh haih maaih hnyouv qaqv, tengx jienv nyei mienh mingh nyei ndau wuov maiv zuqc ngorc hnangv nor nyei aqv. Ndau wuov ih hnoi nyei Ging-Sou se bun mbuo jorm hnyouv hnangv nor, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, se hnangv naaiv nor nyungc wuov. Da'faam, oix zuqc daux gaux. Hnangv nor oix zuqc daux gaux. Baulo ninh gorngv, yiem wuov E^fe^so 6 zaang 18 yiemc, oix zuqc daux gaux. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Ni, hnangv nor. Naaiv se daux gaux nyei waac orqc, maaih yietv maaih nyeic nyei. Daux gaux naaic ndau wuov, da'yietv oix zuqc ndau wuov kaux Singx Lingh. Da'nyeic oix zuqc ndau wuov ging jienv hnyouv daux gaux. Da'faam, maiv dingh liouh nyei weic zuangx mienh daux gaux. Ni, daux gaux hnangv nor. Mbuo hiuv duqv daux gaux naaiv, yie oix orn mbuo jiu-baang nyei hnyouv ndau wuov daux gaux naaiv. Gorngv mbuo maaih daux gaux guanh fai maaih Wednesday night nyei daux gaux muonz nor, mbuo mv guangc nor, longx haic. Longx haic bun mbuo juangc jienv yiem naaiv leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix daux gaux. Naaiv hnangv nor, Richmond jiu-baang naaic ninh mbuo yietc liuz daux gaux yiem ninh mbuo maaih leiz-baaix dorngh daux gaux taux ih zanc. Mbuo buatc ih zanc Tin-Hungh yietc ceix fuqv bun ninh mbuo mienh lunx mienh naaic henv faaux daaih. Mienh lunx mienh naaic ninh mbuo jiez sin daaih, jiez sin daaih ninh mbuo mv camv mv baac daaih hnangv Việt Nam nor, hnangv Zanc Fin fin-saeng mbuo jiu-baang nor oc, maaih mienh lunx mienh cuotv daaih ninh mbuo wuonh Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Ni, hnangv nor nyei mbuo daux gaux naaic, daux gaux naaic duqv camv nyungc nyei, maaih camv nyungc mbuo horpc zuqc daux gaux nyei nyungc aqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo sienx Yesu daaih naaic mv zeiz sienx daaih mv caux Tin-Hungh jiu tong, qiemx zuqc yaac maiv daux gaux, maiv qiemx zuqc yaac maiv daux gaux, maiv guen taux mbuo nyungc, mv zeiz hnangv nor nyei aqv. Mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo bun Tin-Hungh yaac mbuo juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh oc, dongh mbuo qiemx zuqc, mbuo buatc jiu-baang mienh qiemx zuqc fai mbuo ganh qiemx zuqc fai, daux gaux bun lungh ndiev mienh fai, mv deix naaiv yietc zungv horpc haic. Tin-Hungh buatc mbuo ngorc, oix zoux horpc, ngorc qiemx zuqc, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mv zeiz gorngv mbuo ih zanc daux gaux, ih hnyangx daux gaux, za'gengh hnyangx duqv, se mv zeiz hnangv nor. Daux gaux naaic mbuo daux gaux jienv mingh ninh Tin-Hungh ziangh haaix, ziangh haaix mbuo duqv daaih mbuo cingx daaih wuov jangx taux, o, naaiv mbuo tov lauh haic aqv. Ih zanc cingx duqv hnangv nor yaac duqv, hiuv duqv hnangv nor. Mbuo buatc maaih ziex dauh yiem wuov Loz-Ging Sou ninh mbuo daux gaux oc, daux gaux, daux gaux jienv mingh Tin-Hungh ceix fuqv. Wuov Saa^mu^en mbuo deix naaic ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo mv maaih fu'jueiv, duqv fu'jueiv daaih ninh mbuo laengz fungx bun Tin-Hungh, longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo za'gengh duqv daaih za'gengh ei jienv zoux, Tin-Hungh ceix fuqv bun hnangv nor. Naaiv se daux gaux nyei waac se bun mbuo longc jienv haic bun mbuo oc, weic zuqc wuov Tin-Hungh daaih oix mbuo daux gaux, daux gaux mv joux waac naaiv benx longc jienv nyei waac bun mbuo wuov hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo maaih dauh mienh maaih fu'jueiv nyei, mbuo hiuv duqv fu'jueiv naaic caux meih mbuo jiu tong nyei ziangh hoc ninh mbuo ziangh horngh muangx waac naaic mbuo mv haih a'hneiv fai? Yie hnamv daaih mbuo a'hneiv nyei oc. Mbuo za'gengh a'hneiv haic oc. Wuov hnangv nor, gorngv fu'jueiv gorngv mv muangx waac, gorngv mv muangx waac nor, ninh faix ziangh hoc nor mbuo niouv ninh nor mv zeiz, weic zuqc ninh nor mv muangx waac hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu yaac Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv mbuo fu'jueiv muangx waac mbuo yaac haih a'hneiv. Hnangv nor mbuo a'hneiv, Tin-Hungh fu'jueiv yaac hiuv duqv. Gorngv ninh muangx waac nor ninh hiuv duqv ninh die yaac ninh maa yaac a'hneiv ninh nyei hnangv nor nyei. Gorngv ninh mv muangx waac nor ninh mv oix nzuonx biauv aqv. Nzuonx nor ndongc haaix dangh die maa mbuo mborqv gu'kuotv aqv hnangv nor. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo daaih hnangv nor. Gorngv meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh yaac wuov mv care meih fih hnangv nyei nyuoqv, weic zuqc meih m'normh hoz aqv, meih oix zoux hnyouv zoux. Daaih hnangv meih ndau wuov mbuo longc credit card nor orqc. Yie haaix zanc jangx taux baav qan ninh gorngv taux mbuo ih zanc nyei naaiv m'norm qangx, m'norm mv gitv lungh ndiev naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh se binc mbuo, se binc mbuo zoux aqv. Oix baamz zuiz yaac duqv, oix zoux longx yaac duqv, se binc mbuo ginv aqv. Mv baac taux ziangh hoc nor meih oix zuqc janx bun mbiuh daaih wuov credit card naaic, meih mingh taux da'laatc meih nzorx ga'naaiv naaic, haaix camv meih cunv janx yietv corc liuz duqv mi'aqv, da'genv nzuonx aqv. Mv baac mv dungx ba'laqc a'hneiv, dih hnoi naaiv ninh bun mbiuh daaih nor meih njiec fai jatv fai nyiemv fai meih mv hiuv aqv orqc. Taux naaic meih hiuv duqv kuotv zietc aqv. Yesu yaac fih hnangv nyei hnangv nor mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu naaic mbuo haiz, yie mingh zoux hnyouv naaic mv haiz Yesu hemx yie niaa, mv haiz benx hnyouv niaa. Mienh sienx Tin-Hungh daaih buatc nduqc wuov njien-youh yie hnangv nor zuqc ei laqv. Hnangv nor naaic wuov taux ziangh hoc Yesu gorngv, yie zieqv mv duqv mbuo, yie yaac nyaiv mv nyiemc mbuo naaic. Yesu hnangv nor gorngv. Taux ziangh hoc Yesu daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc naaic, norm ziangh hoc naaic mbuo nyiemv yaac mv zeiz, hnangv nor yaac mv zeiz aqv. Taux norm ziangh hoc dongh mbuo mv oix mingh norm dorngx mbuo hungx jienv mingh aqv. Hnangv nor nyei. Naaiv se wuov hnamv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv norm qangx naaiv Tin-Hungh se binc mbuo, bun mbuo wuov ganh oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, bun mbuo ganh maaih ziepc zuoqv hnyouv, hnyouv zingx. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo mv zuqc gamh nziex. Hnangv jangx nzung gorngv nor, oix zuqc ging jienv hnyouv, mv dungx hnangv hngongx wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn. Biaa dauh m'sieqv dorn naaic ninh daaih mv guen mv goux nyei. Guai deix naaic ninh ging jienv hnyouv, siang-laangh taux loh. Ging jienv hnyouv wuov deix mingh zipv siang-laangh aqv. Mv ging hnyouv wuov deix, youh daic mi'aqv louh, maiv youh, maiv youh yie mbuo yaac maiv tengx meih. Mingh youh zaamc yaac mv siaau aqv. Hnangv nor naaic mbuo doqc naaic deix Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv aqv. Hnangv nor naaic ging jienv hnyouv wuov deix siang-laangh taux, yietc zungv gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx hnangv nor. Dongh wuov mv ging hnyouv wuov deix kouv mi'aqv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic nyei jauv, zoux longx nyei jauv, daux gaux. Mbuo henv nor mbuo zuqc daux gaux bun mienh hnangv nor. Wuov gorngv mienh haiz mv henv nor mienh oix zuqc lorz mienh daux gaux hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo daux gaux bun mbuo, mv zeiz fungx bun mbuo hnangv, yaac aengx bun zuangx mienh caux jienv hnangv nor. Da'feix, da'feix jiu-baang zoux cuotv banh zeic. Zoux nyei ga'naaiv gorngv jiu-baang zoux cuotv banh zeic. Mbuo daux gaux nyei mienh, jorm hnyouv nyei mienh, wuonv nyei mienh, buatc taux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh naaic, wuov jorm hnyouv naaic, yie gorngv taux jorm hnyouv naaic, jiez gorn jiu-baang jorm hnyouv naaic se yiem naaiv gong-zoh naaiv. Mbuo yietc gau yie daaih gorngv jiex nyei. Yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 46, 47 naaiv, jiu-baang jiez gorn hiaangx. Jiu-baang jiez gorn mbuoqc jiu-baang, jiu-baang mienh mbuoqc jiu-baang dorh nyei mienh. Muangx gong-zoh mbuo, ninh mbuo juangc jienv ndau wuov longc nzengc hnyouv zoux. Ninh mbuo yiem naaic jiez gorn ceix jiu-baang hiaangx jienv, hiaangx jienv buangv lungh ndiev cingx daaih maaih jiu-baang joux waac naaiv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv njiec jiu-baang se jiez gorn se gong-zoh mbuo, gong-zoh mbuo zoux cuotv banh zeic. Hnangv nor mbuo doqc ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov ninh mbuo juangc, ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux. 46 yiemc ninh gorngv, yaac ceng Tin-Hungh, zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Hnangv nor, ninh mbuo jiu-baang zoux cuotv banh zeic. Hnangv nor, yiem naaic hiaangx jienv daaih, yiem naaic maaih yietv maaih nyeic ceix jiu-baang. Baulo ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, Baulo ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, duqv naaic norm ziangh hoc Baulo zungv mv gaengh goiv hnyouv. Bide mbuo ninh mbuo zoux mv deix jauv-louc naaiv nqa'haav se daaih Baulo maaih jiu-baang daaih, Baulo cingx daaih wuov jieqv hnyouv jiu-baang. Baulo naaic ninh zoux yietc dauh orqv haic nyei mienh, ninh mangc mv faaux mueic Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mingh hnamv jienv ninh mingh hoic jiu-baang, mingh gau, mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, ndau wuov mingh hoic jiu-baang, mingh gau taux domh jauv jiu-baang, ndau wuov Yesu heuc ninh, Yesu caux ninh gorngv waac, ninh king mingh. Yiem naaic Baulo goiv hnyouv daaih, ndau wuov Baulo cingx daaih ndau wuov henv daaih, ndau wuov duqv buatc Tin-Hungh, Yesu laauc yaangh bun ninh daaih, ndau wuov ninh yiem naaic fu-sux Tin-Hungh, ninh jiu-baang hiaangx jienv, hiaangx jienv daaih, jiu-baang yiem Maiv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei Janx naaic, yiem naaic nduov wuov jiez gorn hiaangx cuotv hnangv nor. Se daaih gorngv, yie se daaih gorngv taux nduov wuov jiu-baang zoux cuotv banh zeic yiem naaic. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo zanc-zanc daux gaux, zanc-zanc maaih jiu tong gapv zunv, maeqv njuov, se daux gaux huing jienv yiem wuov dieh, zueiz jienv maeqv njuov nyanc lorz haaix, caangh laangh lorz haaix, hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor maaih hnyouv ga'naaiv za'eix yiem Tin-Hungh daaih nyei za'eix, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh hnangv nor nyei. Nduov wuov jiu-baang hnangv nor, hnangv nor jiu-baang ziouc haih henv, jiu-baang ziouc haih wuonv, maiv gunv zuqc nyei mv baac maaih banh zeic nyei nyungc aqv hnangv nor. Naaiv se gong-zoh mbuo jiez gorn zoux mv deix gong naaiv oc, bun nduov wuov, bun mienh yaac nduov wuov ceng Tin-Hungh, zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo oc. Ziouv ziouc hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh ni, jiu-baang hiaangx hnangv nor nyei. Gorngv horpc fim dongh eix nyei nor, nduov wuov jiu-baang Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun aqv. Mv baac gorngv mbuo mv maaih horpc fim, mv maaih dongh eix nyei jauv, meih meih yie yie, nduov wuov, daaih nduov wuov mv maaih hnyouv eix leiz bun Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv, hnangv nor naaic daaih bun zuiz longc mbuo hnangv, hnangv nor nyei. Nduov wuov, naaiv se nduov wuov Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, oix buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor jorm hnyouv daaih, jorm hnyouv daaih juangc jienv fu-sux, juangc jienv, yaac mv dungx zoux m'normh hoz, laanh muangx laanh, laanh mbuoqc laanh, liuz meih daix yie, yie daix meih, hnangv nor naaic mbuo ziouc haih hlo faaux, haih fu-sux Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, naaiv se fu-sux Tin-Hungh, mv dungx lueic fu-sux Tin-Hungh se da'yietv se oix zuqc jorm hnyouv daaih oc, bun mbuo mangc nyungc zeiv yiem naaiv gong-zoh naaiv hnangv nor. Naaiv se benx longx haic bun mbuo zuotc oc. Nzutv nor, nzutv nor mbuo maaih dorngx zuotc. Naaiv mbuo buatc haaix nyungc? Mbuo buatc dongh wuov ga'ndiev bunh wuov dauh wuov, ga'ndiev duqv jienv leiz-baeqc wuov dauh wuov. Mbuo hiuv duqv naaic Yesu ni oc. Se ga'naaiv Yesu gueic jienv naaic. Norm fangx naaiv ninh mv nangc ndaaix nqaengc oc. Yesu zoux nyungc zeiv bun ninh nyei sai-gorx zuotc, zeiz nyei fai? Ninh tengx ninh nyei sai-gorx nzaaux zaux. Yie hiuv duqv mbuo jiu-baang mv baac tengx doic nzaaux jiex zaux nyei. Mbuo mingh wuov m'jangc dorn guanh wuov, Yauh Singx fin-saeng daaih njaaux mbuo wuov, mbuo yaac duqv nzaaux jiex nyei oc. Meih tengx yie nzaaux, yie tengx meih nzaaux, duqv nzaaux jiex nyei. Hnangv nor, naaiv se nzaaux zaux se benx yietc norm nyungc zeiv, bun longx nyei nyungc zeiv bun mbuo. Yesu naaic zoux haaix nyungc? Yesu naaic zoux sai-diex nor mv zeiz? Zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Mv baac pou-tong hnangv, ninh sai-gorx naaic zoux ninh sai-gorx hnangv, mv baac ninh oix zuqc mingh gueic jienv tengx ninh sai-gorx nzaaux zaux. Naaiv maaih eix leiz longx nyei bun mbuo jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv taux caux zoux bieiv nyei mienh. Zoux bieiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Zoux bieiv nyei mienh naaic oix zuqc fu-sux jiu-baang ni. Hnangv nor nzaaux zaux, meih tengx yie, yie tengx meih. Hnangv nor naaic mbuo nyiemc mbuo ganh faix. Mv zeiz gorngv yie, o, yie zoux hlo haic, mangc hlang. Mangc hlang naaic mbuo loz-hnoi mienh gorngv, dauh baav dorn naaic maux gorngv daaih bieqc laangz naaic caaiv zuqc jiex dorn haaix, caaiv zuqc juv dorn haaix, ngangx nyei. Mangc yietc jauv hlang daaih, juv bueix ga'ndiev caaiv zuqc. Yesu ninh mv hnangv nor nyei, mbuo mangc ninh gueic jienv wuov, gueic jienv wuov tengx sai-gorx nzaaux zaux. Naaiv se bun cing mbuo, heuc mbuo, heuc ninh sai-gorx, yie tengx meih mbuo zoux liuz, mbuo doqc oc. Yesu oc, yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Hnangv nor, Yesu nyei nyungc zeiv, ninh tengx sai-gorx nzaaux liuz zaux nor, heuc mbuo oix zuqc ei jienv hnangv ninh nor, laanh tengx laanh nzaaux zaux. Mbuo yiem naaiv deic-bung nor, nduov wuov zaux nor mv ndaangc lueic-hlopv lorqc. Hnangv mbuo yiem mbuo deic-bung nor, nzaaux aqc duqv nzaaux, mv duqv nyutv wuom-jorm nza'hluqv nor nzaaux maiv ndutv, weic zuqc jieqv bung, maaih deix mv dapc hei. Yie gorngv mbuo mv oix sienx lorqc, yie ganh naaic nyei zaux-nqo naaic ndamc wuov, nduov wuov biouv-zueih mbong naaic yie ndamc nquaqv daaih maeqv daaih nyanc aqv. Nduov wuov maaih jienv njimv nduov wuov laic naaic gorngv meih hei m'caiv mv duqv oc, meih longc nzengc qaqv dueiv ndamc nor, nqorqv mi'aqv oc, nqorqv m'caiv daaih ngaatc nyanc aqv hnangv nor. Gengh maaih hnangv nor, yaac caux jienv doic naaic, lamh zoux hnyouv naaic, ninh guaih ndau spoon ndiev zorqv da'mueiz daaih danx, danx mbuo nyei caux, danx daaih mueiz baeng cuotv ninh nyei jaiz mi'aqv, mueiz ndaix mi'aqv, orv kuv jatv haic. Zoux bun mueiz hnangv nor nyei, loz-hnoi mienh naaic hnangv nor. Naaiv se ndau wuov maiv duix hnyungv ndau wuov nyungc zeiv nyei loz-hnoi jauv. Mv baac ih zanc mbuo gorngv naaiv zien waac, Yesu nyei waac nzaaux zaux naaiv fu-sux, jorm hnyouv daaih fu-sux. Jorm hnyouv fu-sux se hnangv nor nyei. Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Yesu ninh zoux nyungc zeiv longx-longx nyei bun. Hnangv nor se daaih gorngv, Yesu gorngv haaix dauh oix zoux hlo, zoux mienh camv nyei bou, zoux mienh camv nyei nouh. Hnangv nor, hnangv nor se daaih ndau wuov maaih haaix nyungc daaih, jiu-baang naaic maaih haaix nyungc naaic ndau wuov qiemx zuqc tengx nor daaih mingh lorz fin-saeng. Fin-saeng haih tengx. Hnangv nor naaic ndau wuov fin-saeng naaic zoux mienh nyei bou. Hnangv nor zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc nyiemc faix, oix zuqc zatv ganh njiec hnangv Yesu nor nyei. Zoux bieiv nyei mienh yiem wuov jiu-baang, haaix nyungc bieiv yaac baac oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, fu-sux mienh, mv zeiz heuc mienh daaih fu-sux mbuo. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo ndau wuov da'nyeic ninh gorngv, Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux ni. Hnangv nor naaic Yesu tengx mbuo zoux liuz, tengx mbuo nzaaux liuz zaux, mbuo yaac oix zuqc tengx mienh nzaaux. Mbuo yaac fih hnangv nyei, yiem wuov jiu-baang naaiv, meih tengx liuz yie, yie yaac oix zuqc tengx meih nyei. Mv zeiz kungx zuov jienv mienh tengx hnangv. Mienh mv tengx nor, yie ziouc hmien betc betc nyei, jiu-baang maiv lamh longc. Deix mienh naaic maiv lamh longc, hnangv nor mv tengx. Tengx nyei lorqc. Nduov wuov gorngv mbuo laanh mbuox laanh nor, haaix nyungc mbuo yaac tengx nyei, mv haih laanh mv haih guangc laanh. Jiu-baang naaiv, Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo juangc caux Tin-Hungh naaic juangc maengc ziangh, mbuo caux Yesu juangc norm sin. Jiu-baang naaiv gorngv meih mun, yie yaac mun, yie mun, meih yaac oix zuqc mun, laanh tengx laanh se hnangv nor. Meih ndortv naanc, yie yaac korv-lienh meih, yie ndortv naanc, meih yaac oix zuqc korv-lienh yie. Laanh korv-lienh laanh se hnangv nor. Maaih lamh kaux dorngx se hnangv nor. Jiu-baang naaiv mv haih nimc win haaix dauh. Jiu-baang mienh naaiv gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih mv haih nimc win haaix dauh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv, laanh korv-lienh laanh. Ging-Sou gorngv longx haic naaiv, Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo nduov wuov, gorngv mbuo duqv mv deix Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih ei jienv zoux, mbuo haih zoux mbuo haaix, mbuo yaac Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo zoux mv duqv, mbuo maaih baengc, mbuo nyei sin zaangc hei jienv mingh, mienh yaac hiuv duqv nyei. Naaic ninh hnamv Tin-Hungh nyei, ninh zoux mv duqv, mienh yaac mv lorz, mienh yaac mv zunc. Hnangv nor nyei, nduov wuov mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv hnangv nor. Hnangv nor naaic ceix faaux Yesu nyei sin naaic ceix faaux. Mbuo mv zeiz meih gox yie, yie gox meih, meih liemh yie, yie liemh meih. Yesu nyei sin, ninh mv oix mienh, mv oix ninh nyei sin butv baengc. Ninh mv oix ninh nyei sin mborqv jaax. Ninh mv oix ninh nyei sin sietv. Ninh oix sin sung nyei, kuh yiem nyei, baengh orn nyei, dauh dauh yietc zungv baengh orn nyei nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor nduov wuov, Ging-Sou mborqv ziangx hnangv nor daaih nduov wuov, hnangv nor nduov wuov, da'faam ninh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx ni. Hnamv bun mienh haih hiuv duqv mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, weic zuqc Yesu hnamv. Yesu hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx bun Yesu daaih weic mbuo, daic div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor naaic mbuo yaac oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih nimc win. Hnangv nor Tin-Hungh guangc mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz, aengx njoux mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc mienh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nzengc mbuoqc naaiv. Yie oix nduov wuov, heuc domh nauz daaih gorngv deix waac liuz, yie mbuo ga'maih daux gaux. Domh nauz daaih gorngv deix waac liuz, yie mbuo ga'maih daux gaux liuz aeqv, mbuo aengx zaeng nzunc bienh oix mbuox meih mbuo jiu-baang doic mbuo haaix zanc yaac nduov wuov, da'faanh mbuo nyei jiu-baang cuotv mingh zoux gong nor, mbuo yaac a'hneiv nyei nduov wuov zaeng nzunc bienh daaih bun ninh mbuo cuotv wuov naah mingh nduov wuov, fu-sux Tin-Hungh yaac duqv deix daaih maaiz wuom la'haaix hopv. Hnangv nor nduov wuov, ih hnoi aengx tov jiu-baang doic nduov wuov, zaeng bienh jiex meih mbuo nyei nza'hmien nduov wuov, meih mbuo haiz nduov wuov maaih hnyouv bun yaac gunv bun oc. Naaiv benx longx nyei, longx nyei ziangh hoc bun mbuo nduov wuov maaih, mbuo jangx mbuo mangc wuov gong-mienh zoqc gau, fungx domh nauz ganh mingh hnangv ih nzunc naaic. Liuz nduov wuov, mbuo daux gaux bun ninh, mingh taux bun ninh zoux nyei gong, gorngv nyei waac haih bun, haih ziangh biouv gitv henv bun jiu-baang haih jorm hnyouv faaux, njaaux liuz bun mienh lunx mienh haih jorm hnyouv daaih dorh jiu-baang, bun lungh ndiev mienh ndau wuov aengx haih duqv njoux dongh ninh mbuo cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic. Gorngv ninh njaaux duqv mienh henv faaux daaih nor, ndau wuov mienh aengx mingh zunh kuv fienx aengx njaaux ganh dauh. Hnangv nor meih njaaux yie njaaux meih njaaux jienv mingh lungh ndiev mienh sienx Tin-Hungh nzengc aqv. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor zoux oc. Hnangv nor ndau wuov tov domh nauz cuotv duqv.